C'est vrai. Hein. Alors, par les paysans, j'avais vu. On savait qu'ils avaient plus un coup. Les garçons, pour atticher les filles, ils la mettaient comme ça. Ah voilà. Ah oui, à la russe. Ba Ur gerig, Mai, ur gerig? Non, on a rat trugarez. Penaos e tremen ar c'honkour neuze? Mat kenañ, mat kenañ. Sell, je peus... Trucherez a zo pe pas? Mais non, n'eus ket... Ouais, sur route. N'on ket trucherez. Non, mais daoust hag ez eus bet? Ah bah non. N'eus ket gwelet. Ma 'z eus bet, n'eus ket gwelet. Man ar jeu? Couille de loup. Ma, man ar jeu, ya. Tremen ra man an traoù? Man an traoù, met droug em eus ma, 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 ma dorn. Ha troc'het peus da Ya, ya, troc'het em eus ma, ma dorn. Ma biz. Penaos peus graet? Ma biz. Gant ur diwiskañ patatez? Ya, gant, gant ar gontell-se. Ah, ya. Aïe, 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 aïe. Ha troc'h mat. Ya, ya. 2, 3, c'est parti. Un daou trekit. Allez, top. Ouais, je perds du temps, j'ai plus ouvert. Allez, top, arrête de côté. Oh la vache. C'est quoi cette pomme de terre là? Mais bah, c'est pas gagné. Ah, et du coup, corvée de patates, quoi. Ah bah bien sûr. Ah, d'accord. Et celui qui jetait les pâtes, le reste, quand il pouvait manger, quand même pas. D'accord. Midi à Mancel, c'est non, c'est moi. Les Basques, les Basques, c'est bien les frites, je crois. Hein. Eh, Fanny! Ah, mais il a déchiqueté son papier. Faut que tu rajoutes, faut que tu mettes toutes les épluchures. Faut que tu mettes toutes tes patates et tu les... L'enragé de la patate, l'enragé. Ton couteau? Hein? Ton couteau? Ouais. Alors, la gagnante est Cécile Erquat. T'as gagné une nouvelle miche. Kilo 190. Aïe, aïe, aïe. Elle a vendu. Dixième, Alexandra Couder. Marc Le Boité. 26 points également, vous faites votre équipe. Place, Monique Mao. Septième place, Jean-Yves Meffort. Sixième, Suzanne Leborgne. Suzanne Bajul. La médaille en chocolat, c'est pour Brigitte Sazy. La première personne. Troisième, Léa Rouzic. En point pour le premier et deuxième place, nous allons départager autant. Donc la première personne a fait 5,18 et la deuxième 5,35.